se va a construir un nuevo aeropuerto, nos dicen los expertos, hay que pensar de arriba hacia abajo. Hay que diseñar primero el espacio aéreo y después hay que pensar en el número de pistas, etcétera, etcétera. Pues si fuera al revés, pues sería bien fácil solucionar el problema de los aeropuertos. Simplemente uno pone 100, 200 pistas y tan, ¿no? Pero eso no se puede hacer. Se tiene que pensar en términos del espacio aéreo y una vez que se tiene eso, se construye el aeropuerto. En el caso de la Ciudad de México, eso es muy importante porque la ciudad está rodeada de sierras y los aviones llegan y salen esencialmente por el norte, no pueden llegar o salir por otro lado, excepto por el norte de la Ciudad de México. Este asunto es complicado porque si hay otros aeropuertos que coexistan con el aeropuerto en cuestión, pues eso va a su vez a poner mucho ruido en el diseño del espacio aéreo. Alguien que ha trabajado mucho en eso es Bernardo Lisker, un mexicano extraordinario que es doctor en aeronáutica y es uno de los directivos de una empresa que se llama Mitre, que nació en el MIT y eventualmente se convirtió en una consultora muy importante para gobiernos extranjeros. Él tiene, y se puede consultar en el internet, varios estudios que hablan al respecto. Entonces, la lección es espacio aéreo y después pistas, no pistas y luego espacio aéreo. El aeropuerto de Texcoco, el que se iba a construir en el aeropuerto de Texcoco, tenía una gran ventaja. La ventaja era que el aeropuerto estaba a 15 kilómetros del centro de la Ciudad de México. Eso aprendemos de estos expertos como Lisker, es algo casi inaudito, porque es una coincidencia extraordinaria que desgraciadamente al final no pudimos aprovechar. Nos fuimos a un aeropuerto más lejano y estamos tratando de que ese aeropuerto coexista con el aeropuerto Benito Juárez, un aeropuerto ya viejo, un aeropuerto que tiene problemas estructurales en la Terminal 2 y que necesita muchísimo mantenimiento. Entonces, esta cancelación del aeropuerto de Texcoco no solamente tuvo implicaciones económicas fuertes, sino también implicaciones quizás, no solamente fuertes, sino quizás un poquito peligrosas en el caso del aeropuerto, de la coexistencia del aeropuerto Felipe Ángeles y el Benito Juárez. Finalmente hubo otra consecuencia también muy importante, y es que los inversionistas mexicanos, sobre todo, también extranjeros, pero sobre todo inversionistas mexicanos, quienes habían apostado por el aeropuerto de Texcoco, 7 de 8 de las grandes compañías que estaban haciendo el aeropuerto de Texcoco eran mexicanas, pues se sintieron muy desilusionados y empezaron a desconfiar, digamos, de la política económica del gobierno federal. Y desde entonces seguimos así. La inversión privada en México cayó de manera notable de 2018 a este año, pero sobre todo el año pasado. La inversión pública también cayó y en este momento la inversión total en México no llega ni siquiera al 20% del PIB. Este porcentaje es tan bajo que realmente nos hace perder la esperanza que pudiéramos tener en crecer a tasas razonables como el 3-4% de manera sostenida a lo largo del tiempo.